Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Аԥсны аԥыза-министр Геннади Гагулиа ақәҵара инапы аҵаҩит анагӡаратә мчрақәа русбарҭақәа ирыҭазарц аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны иргылоу, мамзаргьы еиҭашьақәыргылоу аспорттә дәқәа. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аиҳабыра асаит. Аԥыза-министр иқәҵара инақәыршәан, ҳазну ашықәс жьҭаарамза акынӡа абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакеи, аҳәынҭқарратә мали априватизациеи рнапхгараҭаразы аҳәынҭқарратә еилакеи рнапы ианҵоуп, ишьақәыргылоу азакәанԥҵара инақәыршәаны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра иарҭарц Гагра араион Цандрыԥшь аҳаблаҿы иҟоу ашьапылампыл маҷ адәы, Аҟәа ақалақь ахадара Воронов имҩаду аҿы иҟоу ақалақьтә шьапылампылтә стадион, Очамчыра араион ахадара ақалақь аҿы иҟоу амҵәышәымпылтә дәқәа, Гәылрыԥшь араион ахадара Уарча ақыҭан иҟоу ашьапылампыл маҷ адәы, Пицунда ахадара ақалақь аҿы иҟоу амҵәышәымпыл анапылампыл аԥқьаҭ азы адәқәа. Гәдоуҭа ақалақь агәаны амҩадуқәа ԥшьба рҿы акаҭран ақәҵаразы аусурақәа ирыцҵоуп. Уажәазы урҭ мҩаԥысуеит Ӡиӡариа имҩаду аҟны. Аамҭакала Гәдоуҭа араион аҿы Ԥсоу-Аҟәа амҩаду ахәҭа арӷәӷәаразы аусура иаҿуп. Арҭ аҭыԥқәа ирҭааит ҳкорреспондентцәа. Шәахәаԥш Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Иахьатәи аамҭазы Гәдоуҭа ақалақь аҟны имҩаԥысуа аусурақәа ауааԥсыра ауадаҩрақәа рызцәырнагоит уҳәар улшоит. Џьара-џьара амҩақәа ркуп, аус руеит амашьына дуқәа. Аха даҽа ганкахьала уаргәырӷьартә иҟоуп ихадоу амҩадуқәа ԥшьба рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа иааиԥмырҟьаӡакәа иахьцо. Амҩақәа рыхәҭак акаҭран ықәҵаны аусурақәа ахыркәшарахь инеиуеит. Абыржәы ҳара ҳаҟоуп Ӡиӡариа имҩаду аҿы. Араҟа иахьа иҿыцны иқәырҵеит акаҭран. Аҭыԥантәи ауааԥсыра ражәақәа рыла абар 40 шықәса ҵуан ари амҩаду аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа шьаҭанкыла имҩаԥырымгеижьҭеи. Жәаҳәарада, лассы-лассы имҩаԥыргон ақәыршәратә усурақәа, аха урҭ зегьы аамҭалатәын. Ӡиӡариа имҩа аура наӡоит километрки 300 метри инарзынаԥшуа. Амҩа аҭбаара 9 метрак ыҟоуп. Иқәырҵо акаҭран аҿыгҳара 7 сантиметрак амоуп. Иахьазы амҩаду зегьы акаҭран ықәҵаны аусурақәа ахыркәшарахь инеиуеит. Иазгәаҭатәуп, акаҭран ықәырҵаанӡа ацыцрыҵ мҩангагеи аӡы мҩангага цәаҳәа ҿыцқәеи шыҵарҵаз. Араҟа иқәырҵо акаҭран Гәдоуҭатәи амҩаргыларатә еилахәыра аҟны иҭрыжьуеит. Ӡиӡариа имҩа, Афырхацәа рымҩа, Арӡынба имҩа, Март 4, абарҭ амҩақәа рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгахоит Урыстәыла аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Даара уаҩы игәы иахәаратәы иҟоуп иахьа ҳазҭагылоу ҳаамҭаҿы. Наҟ-наҟ ҳара, лично сара агәыӷра сымоуп иҵегьы иеиӷьхозар ҳәа. Иҵегьы иԥшӡаны ҳгород ҟалазшәа, абас ҳхәыҷқәа ршьапы ахьынагыло, ҳәынҵәа ыҟамкәа, абас ипашӡа ҳнықәгыло ҳаныҟала, иҵегьы ҳдостижение бзиахоит, иҵегьы ԥсшьацәа иаауагьы ргәы иахәаратәы, ргәахәара шьҭыҵратәы абас иҟалоит ҳәа сара агәаанагара сымоуп. Ари аӡы, ари аливневкақәа, ари амҩа ҟаҵара иҟарҵахьоу маҷӡам. Џьара иҭабгарагьы ус иқәырҵон егьи, аха асҵәҟьа рызегьы иқәхны аӡымҩангагақәа роума, аливневкақәа роума, амҩақәа ари рымԥсахижьҭеи ԥыҭк ҵуеит. Афырхацәа рымҩа Гәдоуҭа ақалақь аҿы зегь раасҭа иҭбаау мҩоуп, 11 метра ыҟоуп. Уажәазы араҟа акоммуникациатә усурақәа цоит, абордиурқәа ргылоуп. Иқәырҵараны иҟоу акаҭран аҿыгҳара 5 сантиметрак ыҟоуп. Аҭыԥантәи ауааԥсыра ражәақәа рыла, акыр шықәса изыԥшын ари амҩа, амашьынаныҟәцаҩцәа ракәзар, рус арманшәалоит. Арҭ амҩақәа акыр ҵуеит иҳамамызшьҭеи. Уажәы аҟаҵара ианалага, даара ҳгәы иаахәоит. Абра ақалақь аҿы инхо ауаа зегьы убас сгәы иаанагоит, ргәы иаахәоит ҳәа. Март 4 амҩаду аҿы аӡыцрыҵ мҩангагақәа рыԥсахра ахыркәшарахь инаргоит. Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа аҟынтәи 53-тәи акилометр аҿы амҩаду азааигәара Мҷышьҭа аӡиас ахьиасуа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит. Амш цәгьақәа ирыхҟьаны араҟа аӡиас аҽарҭбаан, амҩа ҭнаӡәӡәаауа иалагеит. Ԥхынгәымза алагамҭазы аӡиас аҟәара арӷәӷәаразы аусмҩаԥгатәқәа нап дыркын. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, уажәазы аҟәара арӷәӷәара иаламгазҭгьы, иаарласны амҩаду арбгара алшон. Аусурақәа мҩаԥнагоит аҳәынҭқарратә еилахәыра «Аԥсны мҩаргылара». Урҭ ирықәхарџьхоит Аԥсны Ахада ифонд аҟынтәи 19 миллион мааҭ аԥара. Аусурақәа хыркәшахоит ҳазҭоу ашықәс нанҳәамза 26-нӡа. Сегодня практически объект готов на 75-80%. Всего буронабивных свай 52 штуки. Шаг между ними 50, по метру. Значит, на протяжении 52 метров вот эти все сваи. Укрепительные работы проведены. Вы знаете, что стена практически подпорная уже залита. Остались небольшие работы. Аԥсны мҩаргылара аиҳабы иажәақәа рыла, аусурақәа зегьы рхаҭабзиара иацклаԥшуеит, акыр ԥсахӡар ирыԥсахуеит. Амҩақәа рыҟаҵара рнапы алакуп аилахәырақәа хԥа: Гәдоуҭатәи амҩаргыларатә еилахәыра, Очамчыратәи Аԥсны ремонт ргылара, иара убас Аԥсны мҩаргылара. Борис Ачба иажәақәа рыла, мҩадук аҟаҵара иагоит 25 миллион мааҭ инарзынаԥшуа аԥара. Уахь иалоуп аӡымҩангагақәеи аӡыцрыҵмҩангагақәеи аҵеиџьқәеи рыԥсахра. Планла 2019 шықәсанӡа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахыркәшарахь инагахоит. Дениза Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аиҳабыра реилазаара ақәҵарала ареспублика иалган ирҭиуа араса аҳазатә хәыԥса ларҟәын. Убас шакәызгьы, ари ақәҵара акәша-мыкәша ацәажәарақәа рацәахеит. Уи зыхҟьо иалацәажәеит иахьа апресс-конференциаҿы. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы Аԥснынтә иргоз араса аҳазатә хәԥса аҽеиҭанакуан. Ҿырԥшыс иаагозар, 2015 шықәса рзы игәылхымыз араса кьылак азы аҳәааҿ иршәон 35 мааҭ, игәылхыз азы 25. Анаҩс ари аҳазатә хәыԥса еиҵарҭәхьан изныкымкәа. Аиҳабыра уажәтәи рықәҵарала аҳазатә хәыԥса ларҟәуп игәылху азы 5, игәылхым азы 10 мааҭк рҟынӡа. Аха убригьы агәынамӡара рызцәырнагоит араса зааӡо аусҭкылаҩцәа. Аиҳабыра рхаҭарнакцәа уи азы ргәаанагара даҽакуп. Обсуждалось понижение ставки таможенной пошлины, да? Её понизили с 15,10 до 10,5 рублей. Были предложения понизить ещё более эту ставку. Там, сделать, например, 3 рубля, были предложения. Но Министерство финансов спрогнозировало бюджет уже исходя из определённых данных. Мы не можем принимать такие решения, которые приводят к выпадению доходов бюджета. Поэтому, посчитав, что, уравнивая ставку, мы компенсируем выпадающую сумму, такое решение и было принято. Оно абсолютно законное. Аԥсны Ауаажәларратә палата лахәыла аусҭкылаҩ Абесалом Кәарҷиа зегьы ибзиан дырдыруеит аекономикатә дырра змоу, зус ԥсыцқьала иназыгӡо аӡә иакәны. Иара иҳәеит уажәы аиҳабыра ирыдыркылаз ақәҵарагьы ииашан аус зурц зҭаху ишырԥырхагоу, избанзар Урыстәылаҟа аалыҵ зго Аԥснытәи аҳәааҿ еишәо аҳазаԥса анаҩс убасгьы ахарџь иоуеит. Уи иахҟьаны ахашәала аҭыԥан ауал иқәшәоит иара иажәақәа рыла. Иааидкылан иугозар, 2008 шықәсазы ООН ахаҭарнакцәа иҟарҵаз алкаақәа рыла Аԥсны 10 000-ҩык рҟынӡа араса рааӡон. Ари аус убасгьы иалахәын 40 000-ҩык. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы араса еиҭазҳауа рхыԥхьаӡара иазҳаит, ахәаҷақәа дара имаҷымкәа аԥхасҭа шрырҭогьы. Аԥсны Ахада Иусбарҭа аекспертә ҟәша аиҳабы Аслан Барцыц иазгәеиҭеит, апресс-конференциаҟны ацәажәара агәаанагарақәа рзыӡырҩра ишазкыз. Ҳаԥхьаҟа уи ишацҵахо аусҭкылаҩцәа рџьабаа афеида рзалҵыртә аҟаҵаразы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥхын аамҭазы аџьармыкьақәеи егьырҭ ахәаахәҭратә ҭыԥқәеи рҿы ирҭиуеит ашәиреи ауҭраҭыхи рыхкқәа рацәаны. Нанҳәамза акарпыжәи ашьынкеи ирысакьаҳәымҭоуп. Урҭ рхаҭабзиара зеиԥшроу аилкааразы агәаҭарақәа мҩаԥыргеит афитосанитартә усбарҭа аспециалистцәа. Урҭ ирыцын ҳкорреспондентцәагьы. Акарпыжәи ашьынкеи ауаҩы игәабзиаразы ихәарҭа дууп ҳәа иԥхьаӡоуп. Ҳтәылаҿы еснагь акарпыжәи ҳаԥыжәара аҭаны иаадрыхуан анхацәа. Џьоукы рхазы, даҽа џьоукы аҭиразы. Аԥхын еиҳарак рашәарамза инаркны еиужьны акарпыжә аҭира иалагоит. Аҵыхәтәантәи аамҭазы акыр ацәажәарақәа цоит, ҳтәылаҿы ирҭиуа акарпыжә иалоу анитрат акыр анормақәа ирхысуеит ҳәа. Ҳара ари аҭагылазаашьа еилаҳкаарц ҳаҭааит Аҟәатәи аџьармыкьа. Аспециалистцәа ҳрыцны имҩаԥаҳгеит агәаҭарақәа. Анорма еиҵоуп. Шаҟа еиҵоу аҟара, убри аҟара иаҳа ицқьоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Ишыжәбаз еиԥш, анитратомер ҳәа изышьҭоу амыруга ала игәарҭаз акарпыжә иахәҭоу еиҳаны ахәшә амаӡам. Афитосанитартә усбарҭа аҟәша аспециалистцәа есыжьышь Аҟәатәи аџьармыкьаҿы агәаҭарақәа мҩаԥыргоит. Иҳәатәуп ас еиԥш иҟоу агәаҭарақәа шымҩаԥысуа ҳтәыла егьырҭ ақалақьқәа рџьармыкьақәа зегьы рҿы. Аҟәатәи аџьармыкьа хада алабораториаҿы акарпыжә агәы ҷыдала анитрат амоу иамаму гәарҭоит. Абыржәы игәаҳҭоит акарпыжә анитрат иамоу иамаму. Убри азыҳәан излагәаҳҭо еиқәсыршәеит зегьы. Уажәшьҭа абрантә апроба иаҳнарбо ацифрагьы шәахәаԥш аппарат аҿы. Ирацәоуп убри. Мамоу, ирацәаӡам, ирацәаӡам, ишахәҭоу иҟоуп. Роза Ҭаниаԥҳа лажәақәа рыла, аҵыхәтәантәи 10 мш рыҩныҵҟа игәарҭо акырпыжәқәа ирымоу анитратқәа анормақәа ирықәшәоит. Раԥхьаӡа инцәырырга аилагарақәа ҭыԥ рыман, избанзар, иарбан шәырзаалак ма уҭраҭыхзаалак дара ианышәуа ҳәа аамҭак рымоуп. Абраҟа иумҳәарц залшом даҽакгьы, акырпыжә ииашаны ианыҵәахымха иԥхасҭахоит. Уи аҭыԥ аҟынтә ианхырх нахыс акыраамҭа амра ахьакәшо ишьҭамзароуп, еиҟәашьшьаны иҟамзароуп, иԥҟаны акыраамҭа иаанымхароуп. Мап анакәха, акырпыжә аԥхасҭахара иалагоит. Аџьармыкьақәа зегьы рҿы агәаҭарақәа мҩаԥыргоит, аха ишԥарыԥсыхәоу амҩадуқәа рахь ицәырганы ирҭиуа? Араҟа иҟоуп ашәарҭара, ауаҩы игәабзиара иаԥырхагахар алшоит ҳәа. Избанзар, акырпыжә иаднакылоит еиуеиԥшым аҳауа иалоу амашьынақәа ирхылҵуа алҩаҭҟьа. Анаҩс, излаҳдыруазеи иааҳхәо акырпыжә ахаҭабзиара зеиԥшроу? Ирҳәоит, анитрат рацәаны излоу акырпыжә абжьала иудыруеит ҳәа. Игәаҳҭап ари зеиԥшроу. Излазбо ала, абри бзиазар ҟалап. Иара убас ахәҵәы зынӡа иҩамзароуп. Иазгәаҭатәуп, акырпыжә анааухәалак ашьҭахь сааҭбжак иадамхаргьы, аӡы иӡааҵаны ааныжьра шаҭаху. Иара убас ианԥуҟәо, ахәҵәы ахьамоу аҭыԥ аҿы еиҳа инарҵауланы иамхтәуп, избанзар, абраҟа еизоит ауаҩы иԥырхагоу амаҭәашьарқәа. Ашьынкақәа ракәзар ианаухәо џьаргьы итатамзароуп, насгьы афҩы бзиазароуп. Ашәыта змоу ашьынка абаара иалагахьеит ауп иаанаго. Ҳара ҳазцыз Аҟәатәи афитосанитартә ҟәша аспециалистцәа агәра ҳдыргеит абыржәааны аџьармыкьақәа рҿы ирҭиуа ашьынкеи акырпыжәи раахәара ишацәшәатәым. Дара рыхә акәзар, 20 инаркны 25 мааҭ рҟынӡа иаԥсоуп, аҭиҩцәа азин рымоуп дасу ииҭаху ахә ақәҵара. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иԥсҭазаара далҵит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Леон иорден занашьоу, 2002 шықәса инаркны 2004 шықәсанӡа аҿари аспорти акурортқәеи атуризми рминистр, 2005 шықәсазы Аҟәа ақалақь ахада Асҭамыр Антон-иԥа Адлеиба. Асҭамыр Адлеиба иԥсыжра аиҿкааразы аԥыза-министр Геннади Гагулиа иқәҵарала иаԥҵоуп аиҳабыратә комиссиа. Уи хантәаҩра азиуеит акурортқәеи атуризми рминистр Автандил Гарцкиа. Очамчыра ақалақь Витали Дарасилиа ихьӡ зху астадион аҟны имҩаԥысит Нигериа астудентцәа еизго ркомандеи ақалақь аҿы иааны иҟоу Урыстәылатәи ашьапылампылтә клуб Химки аҿар ркомандеи рыбжьара ахәмарра. Аиԥылара хыркәшахеит 3:0 ҳәа Нигериа риааирала. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны апресс. Очамчыра араион аҿари аспорти рыҟәша аиҳабы Ҭемыр Ԥачлиа ириҭаз аинформациа инақәыршәаны, ахәмарра ашьҭахь Нигериатәи аспортсменцәа ашәҭқәа шьҭарҵеит еицырдыруа аԥсуа шьапылампыл асҩы Витали Дарасилиа ибаҟаҿы. Иҩны иаҭааны ашәҭқәа лызнаргеит Витали Дарасилиа иан, убасгьы лмаҭа хәыҷы ҳамҭас ирҭеит Нигериа акоманда ашәҵатәы. Нигериатәи еизго акоманда Очамчыра араион аҿари аспорти рыҟәша ҳамҭас иазынрыжьит ахәмарыҩцәа зегьы рыхьӡқәа зну ашьапылампыл. Ареспубликатә унитартә наплакы «Амшын Еиқәафымцамч» адырра злаҟанаҵо ала, уаҵәы, нанҳәа 10, асааҭ 10 инаркны 17-нӡа Гәдоуҭа ақалақь аҟны афымца лашара ырцәахоит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахьымҩаԥырго инамаданы. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа уахеи уаҵәи шьыбжьаанӡеи ақәыршҩы леиуеит, уахынла 17-22, ҽынла 22-27 градус иԥхаррахоит, амшын аӡахәандара 27 градус. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.